¿Cómo recetar fármacos seguros en pacientes con antecedentes o con problemas hepáticos? Sabemos que el hígado es el órgano principal responsable del metabolismo de muchos fármacos. Es por esto que los pacientes con enfermedad hepática pueden tener alteraciones en cuanto al metabolismo y la eliminación de los medicamentos, aumentando el riesgo de toxicidad de dichos fármacos. Lo primero, realizar una muy buena historia clínica para conocer la etiología de la hepatopatía. Entre los más comunes está el abuso del alcohol, el uso excesivo de ciertos medicamentos, la cirrosis y, bueno, ciertas hepatitis como B, C y D. Lo segundo es realizar exámenes complementarios como pruebas hepáticas de bilirrubina y el tiempo de protrombina. Recordemos que el hígado desempeña un papel vital en cuanto a la coagulación sanguínea, así que como odontólogo debemos estar al tanto ante cualquier tratamiento, sobre todo quirúrgico, ya que un hígado enfermo puede ocasionar implicaciones graves en cuanto a sangrado y coagulación. Al tener los exámenes del paciente debemos poder identificar la gravedad, ya sea de leve, moderado a una enfermedad hepática muy grave. De igual forma, luego de clasificar la gravedad, vamos a tratar de evitar lo máximo posible aquellos fármacos hepatotóxicos. Monitorear signos de toxicidad, pero sin embargo, siempre buscar alternativas seguras para el paciente. En cuanto a los antibióticos, la amoxicilina es segura en una dosis estándar, pero en casos severos puede requerir ajuste. Si tiene antecedentes de daño hepático, queda contraindicado. Con respecto a los analgésicos, el paracetamol es seguro en dosis terapéuticas siempre y cuando el paciente tenga una enfermedad hepática de leve a moderada, pero en dosis altas o con enfermedad avanzada puede causar daño. Ibuprofeno se debe evitar a toda costa en hepatopatías severas. Los anestésicos locales, tales como la lidocaína, la mepivacaína y la bupivacaína, siguen siendo bien tolerados en hepatopatías de leves a moderadas. Sin embargo, cuando la enfermedad es grave, se pueden requerir cambios y una interconsulta con el médico tratante del paciente. Para poder conocer más sobre los fármacos que pueden ser usados en estos pacientes, déjame un comentario para poder enviarte un resumen hecho por mí y así puedas comprender un poco más el tema, ya que en un video no me alcanza. Soy la casi doctora Fátima. Volví a decir casi doctora. Mi cerebro está acostumbrado como al casi doctora, casi doctora. Otra vez. Soy la doctora Fátima Luna y si te ha gustado este video, no olvides seguirme para que no te pierdas de todo el contenido de valor que comparto contigo.